الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Дала къобалдойла, вай реза дойла, шен дуьхьа дойла вай мел лелош дерг. Вай тӀаьххьара дуьйцучу сайцара вайна шапаӀат дар. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, вайна шапаӀат дина долу меттигаш билгалъяхира вай. Цул тӀаьхьа малайкаташ шапаӀат дийриг хилар билгалдира вай. Цул тӀаьхьа гӀазоташ, гӀазотехь дин бахьана долуш, хӀара ислам бахьана долуш кхелхина болчу шахӀидаш, цара гӀазот дийр, шапаӀат дийриг хилар билгалдира вай. ТӀаккха дикачу наха, Делан цӀеначу лайша, цара а шапаӀат дийриг хилар Делан пурбанца, иза а дийцира вай. Кхана догӀучу къематдийнахьа вайна Къуръано шапаӀат дийриг хилар тӀаьххьара и дийцира вай. Оцу Къуръане шапаӀат кӀел нисвала хӀун дан деза аьлчи, Къуръан а эцна, и чу охьадиллича хир дац и шапаӀат. И Къуръан а эцна, и коча оьлчи хир дац. И Къуръан дагахь Ӏамийчи хир дац, нагахь санна цуьнца Ӏамал ца яхь. Деша деза иза, цо хӀун боху хьажа веза, цо ма бохху дуьнен чохь ваха веза. ТӀаккха кхана догӀучу къематдийнахьа цо шапаӀат дийр ду, шех тасавелла хилларг, ша дезаш хилларг дуьнен чохьа цо Деле вегӀа а воьгӀур ву. Иштта Къуръан беркат бахьана долуш и кӀелхьарвер ву. Цундела Къуръан, Къуръан, Къуръан. Дешар, Ӏамадар, цу тӀехь къахьегар, цуьнан маьӀна тӀекхиа хьажар, хӀун боху хьажар. Сийлахьволчу АллахӀ Дала Къуръанах тасадалар лойла вайна. КхидӀа охьадогӀу вай, кхин хьан дийр ду те вайна шапаӀат? ДӀакхелхина хила болуш болу бераш, доьзалш дӀакхелха. Уьш дӀакхалхар дуьнен чохь хала ду, иза да-нанна йоккха чов ю иза, и доьзал дӀавалар. Боккха бала а бу иза. Оцу нанна а ца дицло, оцу нанна а ца дицло шайн доьзал иштта дӀакхалхар. Иштта и хала долу дела, тӀехь собаре хиллачарна, Дала велла вара и доьзал, Дала дӀа а вигна и шена аьлла, Дела кхоьллац ду ша дерриге а аьлла, Далла тӀе бох а биллина, собаре а хилла, الحمدلله, хастам бу-кх хьуна, я АллахӀ, إنا لله وإنا إليه راجعون. Хьо волчуьра хьадаьхкина, ахь кхоьллина хьан халкъ ду тхо, юханехьа хьуна дуьхьал дӀахӀитта дезаш а ду-кх тхо, ахь юха тӀегулдийр долуш а ду-кх тхо аьлла, собаре хилла волчу дена шен доьзал кхелхича, собаре хилла йолуш йолчу нанна а оцу доьзалхочо кхана догӀучу къематдийнахь шапаӀат дийр ду. Ма боккха болх бу иза тӀаккха, хьовсийша. Собар. الصبر لا يأتي إلا بخير, лаьа аьлла ма дац Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Собар, Делан дуьхьа собаре хиларо хьуна дика болх бен бийр бац. Доккха хӀума ду и собар. Иштта шайн доьзал веллачу хенахь, и меттехь шайн дог Ӏовжийначу хенахь, шайн чам байначу хенахь, шайга боккха сингаттам беанчу хенахь, и Делера дуй хиъна, Дала шаьш зуьйш дуй а хиъна, цу тӀехь собаре хиллачарна церан доьзалша царна шапаӀат дийр долуш ду-кх. Ва пайхамар волчу замангахь, Ӏалайхиссалату вассалам, даимана Делан элча вогӀуш, маьждиге вогӀуш, шен цхьа жима берийн царний вогӀуш цхьа стаг вара. Цхьа хаза бер дара цуьнан царний бохуш, шен царний оцунах воккхавуьйш, шен царний маьждиге далош, элчанна тӀедалош, элчанна куьг хьокхуьйтуш мелла, иштта лелош дара цо и бер боху. Юха цхьана дийнахь, юха цхьа хан яьллачу хенахь, и бер ца хилара цуьнан царний. Юха тӀаккха пайхамар хаьттира шен асхьабашка: «И ду хьанехи даим и берийн царний вогӀуш цхьа хаза, и берийн ма вагӀара иза, и бер ма дац цуьнан царний», — аьлла. Цуьнга шега а ца хаьттина цо иза. Кхечаьрга хаьттина цо. ТӀаккха асхьабаша элира: «Делан элча, и бер дала ма делла цуьнан», — аьлла. И бер дала ма делла цуьнан аьлла. ТӀаккха вайн элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан дега тӀе а кхайкхина, элира боху: «Иштта и кӀант, и доьзал хьан дӀакхелхина хиллера, собаре хилалахьний. أما تحب أن لا تأتي بابا من أبواب الجنة إلا وجدته ينتظرك». Хьуна ца лаьа, элира боху цо, хьо мичча ялсаманин неӀаре иккхича, оцу неӀаренгахь хьуна неӀ хьайоьллуш, неӀаренгахь хьо ларвеш, И доьзалхо хила лаьий хьуна, собаре хилалахьний элира бах. Хьовсал, тӀаккха асхьабаш баха: «ХӀай Делан элча, иштта эцу накъостан цуьнан шена ду хӀинца ахь бохург, массо а ялсаманин неӀарехь и ларвийр ву бохуш дерг. Я массарна а вайн муьлхха доьзалхо велла да-нанна ду иза?» аьлча, элчано элира бах, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «ХӀора да-нанна ду-кх иза, и дозалла», аьлла. ХӀора да-нанна ду. Иштта собаре хилахь, иштта церан доьзал бухахь царна бух кечбина, царна иштта ялсаманин чу шу озор болуш, царна шапаӀат дина болуш уьш бу аьлла. Цундела и доьзалхо а дӀакхелхича, цу тӀехь собаре хилча, иштта и доьзалхо ялсаманин чохь боху хуьлуш ву, цара шайн да-нанна иза Деле доьхуш ду, уьш царна шапаӀат, цаьрга а Дала шапаӀат дойтур долуш ду. ХӀара хӀунда хилла те суна, хӀара бала хӀунда беана те суна бохуш ца бохуш, шена хало тӀееанчу хенахь собаре хила веза, АллахӀ Дала собарш лойла вайна. Хила тарло Дала эцна и доьзалхо дӀаэцарца а, и ялсаманин чу ваха цуьнан бух кечбеш хила тарло. Делан къайленаш яккхий ю, цундела собаре хила веза. Иштта хьуна шапаӀат хуьлучух ду хьуна, хьан доьзалхочо хьуна деш хила долуш долу доӀанаш. Доьзалхочо хьуна Деле хьо вийхар, Деле хьуна ялсамане ехар, Деле хьуна ийман дехар, тӀаккха хьуна могушалла ехар, хьуна хьо жоьжахатин ларве бохуш Деле дехар, иза и деза доӀа ду иза. Доккха доӀа ду иза, боккха мах болуш, лакхара меттиг йолуш доӀа ду иза. Цундела эцу дас, нанас хӀун дан деза хьуна аьлча, шайна шаьш деллачул тӀаьхьа шаьш дицденна воцу доьзалхо кхио веза-кх. Шаьш деллачул тӀаьхьа шайна тӀехь доӀанаш а деш, шайн массо а доӀанаш шайн да-нана хьагӀ а деш, шайн массо а меттиг баьлла-баьллачухула сагӀина хӀума яллалц кхидолчун шайн да-нана дицденна доцу доьзал кхио беза дас, нанас. Ткъа и доьзалхо муха хуьлу? Иза дера хуьлу ахь Къуръанций, суннатций, ийман чохь, маьждигашций, динца хьалакхиъна волуш волу доьзалхо. Делаца юкъаметтиг йолуш волу доьзалхо, цуьнан цӀа а вицлур вац шен да, я шен нана а йицлур яц. ХӀунда аьлча Делаца даимана гергарло долуш ву иза, тӀаккха цуьнан шен да-нана цу доӀанаш тӀе ду цо. Доьзалхочо дина хила долуш долу доӀанаш, эцу дай-наношна къематдийнахь цунах боккха пайда а бу, эцу барзах дахарехь уьш болчу хенахь инзаре боккха пайда а бу царна. Доьзалхочо деш хила долуш долу доӀанаш бахьана долуш, Дала дай-наной а, уьш кош Ӏазабехь, баланехь болу кӀелхьарбохуш уьш. Кхана догӀучу къематдийнахь ялсаманен чохь уьш даржехь хьалабогӀуш ду цара деш хила долуш долу доӀанаш. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисангахь боху: «إن الله عز وجل», везий сийлахь волу АллахӀ Дела, «لا يرفع الدرجة للعبد الصالح في الجنة». Иштта цхьа лай хьавалор ву, я цхьа лай хьаялор ю, АллахӀ Дала цуьнан хьакъ хилла, цуьнан сецца, шен бараме кхаьчна хила долуш долу ялсамане дарж цуьнан билгал даьллачул тӀаьхьа, тӀаккха а Дала кхин лакхара даржанашка хьалаваккхур ву иза боху. ТӀаккха эцу да валахь, эцу доьзалхочун я нана ялахь, цара эр ду боху, шаьш хьакъ долу шайн дарж хьаделлачул тӀаьхьа, шаьш юха кхин даржанаш, ялсаманел даржанашкахь хьала хӀунда дегӀи те, хӀун бахьана долуш дегӀира те аьлча, цаьрга эр ду аьлла-кх Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «باستغفار ولدك لك». Хьан да, хьан доьзалхочо хьуна дина хила долуш долу доӀанаш, хьо Деле вехар бахьана долуш, хьуна Деле гечдар доьхуша, цара доӀанаш дар бахьана долуш, хьалаваьккхина ву хьо кхин ялсаманен чу аьлла. Цундела доьзалхочо деш долу доӀанаш чӀогӀа мах болуш ду уьш. ЧӀогӀа мах болуш ду. Цундела шен доьзалхо а хаза динца хьалакхио веза. Дуккха хӀуманашкахь сутур ду вай дай-наной а, амма и Ӏилма Ӏамадайтарна тӀехь чӀогӀа ледар ду адам. Ӏилма Ӏамадайтарна тӀехь чӀогӀа ледар ду. Цхьаболчеран гуттар а йоьхна ойланаш ю. Хьо Ӏилма Ӏамийчи, хьо рицкъ даккха ца деза ахь, доьзал кхио ца беза ахь, хьо Ӏилма Ӏамош Ӏийча бохуша, цхьа чӀогӀа йоьхна ойланаш ю цхьаболу дай-наной. Валлахи, Делан дуьхьа Ӏилма Ӏамийна хила волуш волниг, шен Ӏилманца Ӏамал ян гӀерташ хила волуш волниг, муьлхха Ӏилма Ӏамийначул а дика вехаш а ма ву, цул а даккхий беркаташ а ма ду цуьнан, дац алал хьовсалаш. АллахӀ Дала Ӏилма а Ӏамийна, хӀокху Ӏилманах таса а велла, хӀокху шарӀах, хӀокху Къуръанах тасавелла витинарг цхьа а зе вайна а ма вац. АллахӀ Дала дуьнен чохь волуш сий ма эбина цунна, кхана долчу къематдийнахь сий ойбур ма ду цунна. ХӀара Ӏилма Ӏамийнарг Дала войуш ма вац. Шен динах тасавелларг цкъа а Дала зе войур волуш ма вац. И гӀо ойланаш ма ю уьш. Иштта ойла ян а мегар дац. Рицкъ луш верг АллахӀ Дела хилар, хӀокху дуьнен чохь хӀума беркаташ тӀедиссош верг АллахӀ Дела хилар, и рицкъ хьох гатделлехь, и гатдийриг АллахӀ Дела хилар, нагахь санна хьо тешаш валахь, и ойла хьан хила йиш яц. И ойла хьан хила йиш яц. Рицкъ луш верг АллахӀ ма ву. Цундела ахь академиш яьккхича, хьуна рицкъ луш верг ахь Ӏамийна долу Ӏилма ду. АллахӀ ву хьуна тӀаккха рицкъ луш верг. Ахь ма ца Ӏамийча рицкъ луш верг АллахӀ Дела ву хьуна. ХӀокху дуьнен чохь мел йо, са мел долуш йолу хӀуманна хӀоранна шен-шен рицкъ декънарг АллахӀ Дела ву. Цундела рицкъ АллахӀехь ду, Ӏилма Ӏамийна мацаллийра вац. Наоборот, АллахӀ Дала ирсе вахар лур ду-кх цунна, ирсе дахар лур ду-кх цунна. Ирсе а волуш, синкъераме а волуш, самукъане а волуш, нахана а везаш, нахана юккъехь а, нахана эша а оьшуш стаг хир ву иза дуьнен чохь, кхана долчу къематдийнахь а. Дала декъала вийр ву иза, хӀунда аьлча Ӏилма а Ӏамийна, шайн Ӏилманца Ӏамалш еш хила болуш болнуш, уьш АллахӀан гергахь беза болу дела, церан меттиг лакхара а болу дела. АллахӀ Дала Ӏилма Ӏамийначарах дойла вай, и Ӏамийна Ӏилма шен дуьхьа динчарах, Ӏамийначарах дойла вай, оцу Ӏилманца Ӏамал йинчарах дойла вай. Иштта вайна шапаӀат ден долчух хӀун ду хьуна? Марханаш. ХӀун хета шуна? Марханаш кхабар. Марханаш кхабар деза Ӏибадат ду и марха, деза Ӏибадат ду иза, оцу лайна уггар баккхий пайданаш беш долу Ӏибадат ду иза. Сийлахь волчу АллахӀ Дала аьлла вайн элчано хьадисана, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дерриге Ӏибадат оцу лайне ду хьуна, марха доцург аьлла Дала хьакъастийна, и марха шен ду аьлла. И шен ду, цуьнан ша билгалбаьккхина а боцуш, ша бекхам бийр бу цунна аьлла, АллахӀ Дала хьахийна ду и марха. ХӀоккхул Ӏибадат дича, хӀара Ӏибадат ял ю хьуна, и сужуде ваха цхьа даржа ялсамане ю хьуна, я Къуръан дешна хӀара ял ю хьуна бохуш, массо а Ӏибадатан ял билгалйина марха доцург. Мархана ял Дала билгал ца йина. Муха хета шуна? Марха кхаьбна хила волчун ял Дала билгал ца йина. АллахӀан бен ца цуьнан хин йолуш йолу ял, и марха дуьхьа. Цундела марха кхабар чӀогӀа деза ду. Цхьана дийнахь саца а сецна, и дийнахь хьан гай мацйина, и марха кхабар инзаре деза Ӏибадат ду иза. Даккхий беркаташ ду цуьнан гонахьа хьийзаш. И марха ахь кхабарца, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, боху, цхьа марха ахь Делан дуьхьа кхаьбча, 70 шарен гена, жоьжахатен гена ма ваккха хьо аьлла, оццул некъ бича хьо муха гена вер ву оцу жоьжахатен? Оццул Дала гена ваккха хьо, хӀора марха ахь массаза кхобу. ХӀун аьлла хета шуна тӀаккха? ХӀора кӀирнахь я ши марха кхобу ахь, я беттан юкъера кхо марха кхобу ахь, я дедда юкъахь хьайна кхоччу барамехь марханаш кхаба гӀерта хьо. Ахь хӀора марха массаза кхобу, АллахӀа билгал ца йина ял ю хьуна хьоьга хьоьжуш. АллахӀа билгал ца йина цуьнан ял. ХӀунда ца йина цуьнан ял? Дала дуккха лур йолуш ю цуьнан ял. АллахӀ Дела шен дуьхьа марха кхаьбчун кхин дуккха билгалйина ял яла воллуш ву АллахӀ Дела. Комаьрша ву АллахӀ Дела. Цундела и марха кхаьбнарг и жоьжахатен шен дегӀ гена доккхуш ма ву иза. ТӀаккха АллахӀ Дела шена реза веш ма ву иза. Оцу мархано кхана долчу къематдийнахь цуьнан шапаӀат дийр долуш ма ду, тӀаьхьа хьахадийр ду вай хьадис. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, иштта ала аьлла хьуна, и марха кхобуш волчун шиъ хазахетар ду аьлла. И дийнахь кхаба а кхаьбна, суьйранна ша а достучу хенахь, алхьамдулиллахӀ, ма дика ду кхара кхаба, сан ницкъ кхаьчна, аса хӀара кхаьбна аьлла, аса ахь кхаьбна долу марханах воккха ма вий хьо. Доккха Ӏибадат ма ду иза, цхьана дийнахь марха кхаьбна ахь, маца ма веллера, хьаьга ма веллера, корта а лесар бохьа. Аса юккъе йолу кхаьбна бакъахь иза. ТӀаккха и достучу хенахь са паргӀат долу хьан, са мукъане хуьлу хьан, паргӀат доле хуьлу хьан иза. Иштта и цхьа хазахетар ду, кхана долчу къематдийнахь АллахӀ Дала и хӀора ша кхаьбна хила долуш долу мархина шена ял хьалучу хенахь, эццахь кхин цхьа хазахетар хир ду цунна аьлла. Уггар доккха хазахетар ду иза. Иштта марха кхобуш волчунна, и марха рицкъ ца даар бахьана долуш, цуьнан багара йогӀуш хила йолуш хьажа, и АллахӀана мисканал дукха еза аьлла-кх. Оццул Далла дукха дезаш Ӏибадат ду марха кхабар. Амма бакъдолуш, марханаш кхобуш чӀогӀа кӀезиг бу. ТӀаккха оцу кӀирнахь кхобуш долу и суннат долуш долу и ши марха кхобуш кӀезиг бу вай. Кхаба хьовса деза, вай тахана могуш долчуьра, вайгахь ницкъ болччуьра кхаьбнарг, иза вайна эхартахь хьакаравар ду Дала мукъалахь. Иштта марханаш кхобуш хила болчарна ялсаманин бархӀ неӀарх цхьа неӀ шайна билгалйина-кх. Оцу неӀарехула кхин Ӏибадат дина чу гӀур болуш бац, марханаш кхаьбаш бан. Муха хета шуна? Райян олу цӀе ю цуьнан, пайхамар шен хьадисангахь ма хьахийра. ТӀаккха, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иштта оцу мархано а, оцу Къуръано а, оцу лайна шафаӀат дийриг хилар хьадис хьахдо вай. Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам, марханаш ахь кхаьбна хила долуш долу дуьнен чохь. Ахь Къуръан чохь, дуьнен чохь доьшуш хила долуш долу Къуръан, оцу Къуръанца Ӏамале гӀерташ, оцу Къуръанах тасавелла хила долуш долу хьан и Къуръан, يشفعان للعبد يوم القيامة. Къематдийнахь оцу мархано, оцу Къуръано шафаӀат дийр ду боху стагана. Муха хета шуна? Цара хӀун эр ду тӀаккха? Ай Рабб, хӀай сан Дела, хӀай тхан Дела, منعته, мархо эр ду боху, منعته الطعام والشهوات بالنهار. Ша юучух, молучух вуха тоьхнера иза. Шен дегӀан лаамах вуха тоьхнера ша иза дийнахь, ша кхабарца. فشفعني فيه, шега шафаӀат дайтахьа цуьнга. Ша цуьнан шафаӀат дан шен бакъо лай, иштта вехийтахьа шега хьайга иза аьлла. Къуръано эр ду боху тӀаккха: منعته النوم بالليل, буьйсанна вижарх, тахӀажжуд ламазана гӀеттина, ша доьшуш, буьйса яйира цо. Ша бахьана долуш шен наб яйина, хьала а гӀеттина, Ӏибадат дира цо, ша дийшира цо. فشفعني فيه, шега цуьнан шафаӀат дайтахьара ахь аьлла, оцу мархано, оцу Къуръано Деле воьхур ву иза. ХӀун аьлла хета шуна? Деле воьхур ву, فيشفعان. Дала бакъо лур ю цаьршинна аьлча, лур ю дера. فيشفعان, Дала бакъо а елла, оцу Къуръано, оцу мархано, цо кхаьбна хила долчу мархано, цо дуьнен чохь дийнахь, буса доьшуш хила долчу Къуръано цаьршимма шафаӀат дийр ду цунна. Иштта деза ду марха кхабар, иштта деза ду Къуръан дешар. شفاعة المصلين على الميت, иштта шафаӀат ду хьуна веллачунна дӀахӀиттина дина хила долуш долу, деш хила долуш долу докъа ламаз. Иза а чӀогӀа деза ду и ламаз, чӀогӀа коьрта ду иза, вай сидам тӀебахийта безаш ду иза. Оцу веллачу бусалба стаганна цуьнан деш хила долуш долу и ламаз, оцу веллачун хьакъ ду иза, вай декхар ду, цуьнан докъа ламаз дина, вала ма-веззара дӀавалар, вайна тӀехь иза декхар ду иза. Амма иза вай декхар далахь а, и стаг лийча а вина, кечвина, цуьнан даккха ма-дезза каш а даьккхина, вала ма-веззара и дӀа а воьллина, цуьнан докъа ламаз дина, тӀаккха и бохбар вай декхар ду тахана буха дисина долу вай. Амма декхар далахь а, оцуьнгахь а АллахӀ Дала йоккха ял елла вай. من شهد جنازة حتى يصلى عليها, докъа дӀаэцна боьдуш, цуьнан тӀехь докъа ламаз даллалц цигахь лаьттина хила волчунна, оцу веллачунна, велла стаг велла, цига дӀа а вахана, цигахь докъа ламаз дечарна цаьрца цхьаьна дӀа а хӀоьттина, и докъа ламаз дикка цо цаьрца цхьаьна, فله قيراط, цхьа къират ял ю цунна. Цхьа къират ял ю цунна. ومن شهد حتى تدفن, айн дӀаваллалц Ӏа иза боху, فله قيراطان, шиъ къират ял ю цунна боху. ТӀаккха элчане хаьттира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀай Делан элча, и къират хӀун боху, ши къират хир ю аьлча, боху хӀун ду аьлча, хенахь боккха ши лам ял хир ю цунна аьлла. Кхана долчу къематдийнахь, оцу хьан терзан тӀе бахьа а баьхьа, боккха ши лам тӀаккха тӀебуьллур бу-кх хьан дика агӀонна. Ца беза вайна иза. ХӀун аьлла хета шуна тӀаккха? Ахь стаг веллачохь, хӀоразза дӀа а вуьжуш, докъа ламаз а деш, и дӀавалла цигахь Ӏийча, иштта и ши ламаш схьабохуш, ши ламаш схьабохуш, и дерриге ламанаш, и мохь бахьа а баьхьа, хьан дикачу агӀонна терзан тӀе билла ца лаьа вайна? Вайна хьесап дийр долуш ма дай, вай хьалха лаха дийца ма-дийццара. Цундела, тӀаккха цигахь ламаз дан гӀертар, сан ламаз карахь дац и бохуш, къежбелла, къанбелла, 70 шарнга а бевлла нах тӀерринехь дегӀал дӀаоьхуш хуьлу. Ва хьайн цхьа кхана лийр волуш, ва хьайн ламаз дан ца лаьа хьуна? Ва хьайн ламаз дала ахьа дехьа нахана ламаз. Хьан ламаз эца волахь а кешнаш. Хьан а волий, наха санна ламаз дехьа, дӀа а ца оьхуш. Оцу хьан жимма ца хеташ. Хьан куьзганчу хьажа, хьайга хьажа. Къан ма велла хьо. 40 шо кхаьччо, 50 шо кхаьччо. Воккха хилла хьо. 50 шо, ах бӀе шарахь ваьккхича. Ах бӀе шарахь ваьккхича, хьо къан ма велла. СубхьаналлахӀ. Хьуна жимма а хета хьо. ХӀинца хьо вала ма веллинехь, хӀинца хьо хьайна велча, хьо дуьнено хьайна докъа ламаз дан лаьар ду-кх, любойчун. Хьан лаьар дац. Хьо дуьнено шен докъа ламаз дан лаьар ду. Оцу веллачун и ламаз дан сутара дац цхьадолу адам. ВаллахӀи, дац. ДӀаоьху, дӀаоьху, дӀаоьху. Ламаз дӀахуьттуш цхьанах хир бу, цхьанах шаьш ган кхоьруш, тӀехьа дӀалелаш, кешнашка дӀаоьхуш. Иза нийса дац. Хьайна йоккха ял, хьайх йоккха ял йоккхуш, йолуьйтуш ву хьо, яккха йиш йолуш йолу йоккха хӀонц йолуьйтуш ву хьо. Цхьа делахь, шозлагӀа делахь, и ахь дийриг дика хӀума дац иза. Оцу веллачун тӀехь и докъа ламаз дар, и муха деза ду хьуна аьлча, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьа хьадис хьахийра вай, и дӀаволлалц Ӏийча ши къират хилар, кхечу хьадисангахь боху, цхьа велларг ма вац хьуна бусалба стаг, нагахь санна цуьнан тӀехь баьӀанга кхочуш, баьӀан, уггар лахара барам, цуьнан дӀа а хӀиттина, нагахь санна цара докъа ламаз доккху, и Деле воьхуш. Нагахь санна цара докъа ламаз доккху, Дала цара и Деле вехар, Деле вехар ма ду и шафаӀат. И Деле вехар, и юкъал, и шафаӀат Деле шен дехар, оцу веллачунна. Дала царна къобалдина а бен. Дала уьш, цуьнан шафаӀате а лаьрра, цара дина хила долуш долу ламаз къобалдина кӀелхьарваккхур волуш бен. БаьӀ, лахара барам баьӀ. Цундела вай стаг веллачу хенахь мелла а алсам хилийта гӀерта дезаш ду вай. Вай стаг веллачу дегга дӀадаха деза вай. ТӀаккха вай дегге дӀа а яха, тӀаккха вай массара а докъа ламаш дӀа кӀелхьардо агӀо бара вай. Цундела дӀа ма эха, тӀехьа дӀа ма эха. Кхана Ӏуьйранна хьо айба везар ву, хьо охьавилла везар ву эццехь. Дера ду, дегга охьадохкур долуш вайца. ВаллахӀи, охьадохкур долуш ма ду вай. Эцу лаьтта чу дохкур долуш ма ду вай. Эцу чохь дуьсур долуш ма ду вай. Гигери ма дац вай. Дукхах деш, 40 шаренга хьаладевлла ду вай чохь, ах бӀе шаренга бевлла ду вай. ХӀун дера ду меш ду вай. 70 шаренга довлуш ма дац вай. Хьалхале могушаллаш яц, я цӀена кхача а бац. Дукха гена долхуш дац вай, цундела шен валарна ойла ян еза дукха. О, со къанвеллачу хенахь, юха къанвеллачул тӀаьхьа кхин къанвеллалц бохуш, хьан вехар ву ма моттахь, вехар вац. Цхьа пха ма хаьддина дӀаделла вай. АллахӀ Дала тавфикъ лойла вайн массо а дикачу белхашка. ТӀаккха вай тӀедогӀучу хьехамехь билгалдер ду вай, иза Делан элчан шафаӀатан кӀел нисвала, Делан элчано шен шафаӀат дина болчарна юкъа ваха ас хӀун дан деза те бохуш хила долуш долу. Муха хета шуна тӀаккха? ХӀун де вай Делан элчан шафаӀатан юкъа даха? Муьлха Ӏамал е вай? Муьлха Ӏибадат де вай? ХӀун ала вай? Иза чӀогӀа коьрта хӀума ду иза, вайна хаа дезаш ду уьш, АллахӀ Дала пурбалахь вай иза дийца а дуьйцур ду тӀедогӀучу хьехамехь. Тахана цхьаъ хьаха дийр ду вай. Юха калла а доккхахь, юха. И хӀун ду хьуна аьлча, уггар атта а долуш, уггар дайа а долуш, цхьа а хьуна ницкъ хуьлуш, хьо хьацар доккхуш, хьан ламаз эца дезаш, хьо маьждиге ваха везаш, цхьа а хала хӀума а доцуш, эцу хьайн хазаре деана хила долуш долчу хӀуманца, хӀара хьайн муцӀар саца а йина, хьайн дуьненан хабарш Ӏадда а йитина, меллаша ла а доьгӀна, ахь цхьацца дешнаш аьлчхьана, уггар хьалхара бахьана хьаийци ахь. И хӀун ду? Азан дечу хенахь, эцу азан деш волчун тӀаьххье дуьненан къамел дӀа а хадийна, «Аллаху акбар, Аллаху акбар», элира цо, ахьа, «Аллаху акбар, Аллаху. Ашхаду ан ла илаха илла, ахьа, ашхаду ан ла илаха иллаллах. Ахьа, ашхаду анна Мухаммадан расулуллах. Хьаййа Ӏалас салат, аьлча, ла хьавла ва ла къуввата илла биллах. Хьаййа Ӏалал фалахь, аьлча, ла хьавла ва ла къуввата илла биллах. Аллаху акбар, Аллаху акбар. Ла илаха иллаллах». Цу тӀехь деш ши могӀа бац цхьа доӀа ду. Иза вай дуьйцур ду. Ши могӀа бац, кхо могӀа хилийта. Массо а туьйре, анекдот, массо а политик, массо а, массо а ма ду, массо а ма хаьаш ма дай вай, памяташ яц. Къуръан юкъа вайн лаьаш долчуьнгахь. Вайн интересно долуш долчуьнгахь массо а ма ам. Моццах цӀа догӀун цхьаьнгара даьлла гӀалаташ диц ца луш. Уьш калдохуш, уьш дийца а дуьйцуш. Ӏаш ма дай вай, памяташ дукха чӀогӀа яй вай. Вайн дезарг, вайн хӀун оьшу ца хаьа вайн просто. Вайн оьшург хӀун ду ца хаьа вайн. И ду вай галдаьлла. Цундела азан дечу хенахь, азан дечу хенахь, эцу азане чот дӀаеш бац вай нах. Чот дӀаеш бац вай нах. Бу алал, Дела ваздора бац, кӀеззиг бош болу нах бен, эцу азане чот дӀаеш ма бац вай нах. Хьан мажош йитина, хӀара формаш йо, дуьйладелла ма лела вай. Даккхий къамелаш до вай. ДӀо цхьа дин тӀе гӀерташ хила бош болу нах гӀийбаташ, буьхтанаш, эладитанаш ма лелайо вай. Цуьнан сий тӀе кхийда вай. Азан дечу хенахь, азане ладогӀа ма ца лаьа вайн. Джинаш ду вай кийрахь шорта. ДӀадаха дезаш ду уьш. Сацае. ХӀара сацае, делахь азан деш ду. Кхин хӀумма ца хилча, эцу ламазе хьо гӀур вацахь, эцу азане лерам бехь, бусалба дин билгалонашах цхьа билгало ю иза. Бусалба дин билгалонех цхьа билгало ю иза, эцу бусалба дин билгалонех цхьа билгалон сий дай, цуьнан пусар дай, хьайн долу хӀума Ӏадда а дитий, саца а саций, тӀаьхьа ала, валлахӀи, тӀаккха а Дала цхьа къинхетам бан там ма бу. Амма я ламазе вогӀуш хьо вац, я азан деш волчуьнга ладугӀуш хьо вац. ДӀа азан дечу хенахь эшарш а лоькхуш, дӀалелаш болу нах, хӀей, ас цаьрга дӀа боху, шу кийрахь хӀун ю я? Шу Делах цхьа кхерам, цхьа хӀума я юй шуьгахь? Боху ас цаьрга. Оцу кхин пхьуьйра ламазе азан дечу хенахь, оцу чу бохучаьрга хаьттина, дӀа эшарш а лоькхуш, дӀа, делла азан дукха деш хӀинца со. Азан даллалц мукъа дӀае ала, и кхетам ца хилча, и ийман ца хилча, суна ца хаьа вай мел долуш. Хьалха хӀара хьехамаш дукха мел богалла хӀунда довлуш ду вай? Хьалха азан дечу хенахь, баккхий нах, аша ламазе боьдучу тӀехь совца а совций, хаза тӀаьхье ала а олий, дӀабоьлхура. Новкъахь тӀаьхье ала гӀертара цхьацца нах. ХӀинца дукхах болуш болу нах шайн хьарам хила йолуш йолу эшарш а лоькхуш, хьарам йолуш йолу эшарш а лоькхуш дӀалелаш бу. Дела шайна оьгӀаз вахийтина. Азан пусар деш бац, эцу азан динчу хенахь, и къамат дечу замангахь нийсса эцу 5 миноташ юкъахь, эцу дехьа а, эцу сехьа а йолуш йолу машенаш егга чу ялийча, кхин нах ас хьеха а ца бо. ХӀара маьждиг хьалдузур долуш, инзаре хӀара дуьне дуьзна а ду-кх вай. А ялсамане еза вай бусалба нах ду. Валла хьан чу хьан бусалба хилар гайтахьа. ХӀара саца е, хӀара еккхех бусалба хуьлуш вац. Хьан волий, хьайя Ӏала салат боху бусалбачу нахе. Хьайя Ӏалал фалахь боху бусалбачу нахе. Хьан вола? Азан динчу хенахь, маьждиге икъамат деш долуш, маьждиган икъамат деш долуш, цхьа а бехказло йоцуш, маьждиге чу а ца вогӀуш дӀагӀур ма вац. Мунафикъ бен бохуш, хьан боху? Аса боху. Делан элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Азан деш долуш, и азан динчул тӀаьхьа, и къамат дан дезаш, ламаз хан хилла а йолуш, аса маьждиг гонахьа дӀавахийта шолуш вац хьо нагахь санна, я новкъахь кхечу маьждигехь и дийр долуш хьо вацахь, я цхьа цӀе яьлла хьо воьдуш вацахь. Хьан бакъо яц иза. Вайгахь моццул дин ду, вайн АллахӀ моццул дукха веза а, хьагойтуш дерг хӀара маьждигаш ду. ВаллахӀи, АллахӀ Дала вайн цхьа а толам лур ма бац. АллахӀ Дала даимана хӀинца санна сийсаз латтор ма ду вай, нагахь санна хӀара маьждигаш хьан хьал ца дузахь. Вайн цхьа а беркат хир долуш дац шуна. Дош долу беркаташ дӀадуьйлуш ду шуна вай. Делаца йолуш йолу юкъаметтиг вай дӀа мел хадайо, Делаца йолуш йолу юкъаметтиг вай дӀа мел хадайо, АллахӀ Дала массо а диканаш дӀахедош ду шуна. Массо а санкци хир ю шуна, массо а хӀума хир ду шуна, массо а белхаш а бохур бу шуна, хиш дӀадойур ду шуна, массо а хӀума дӀаер ю шуна вай. Делаца йолуш йолу юкъаметтиг вай дӀахадийначул тӀаьхьа, валлахӀи, ер ю. Вайна гуш ма ду ша дерриге. АллахӀана тӀедерза деза вай, хӀей. АллахӀана тӀедерза деза. ТӀехваьлла эцу машенца хӀокху азан дечарна дӀа а вахана, эцу 15 минот юкъахь хьо хӀун нисдан воллуш ву хӀокху дуьнен чохь? ХӀун нисдан воллу хьо? Я хӀун бахам баккха воллу хьо? ХӀун дан воллу хьо? Цхьаллиг, цхьа хӀума дан ца воллу. ХӀумма а 15 минотехь йийр йолуш яц. Амма чу а веана, АллахӀан сужуде а вахана, и Ӏибадат дина хьо дӀавоьди, ахь хьайна АллахӀ реза ву ахь. Хийла, Ӏуьйра ламазе маьждиге воьхучу хенахь, азан динчул тӀаьхьа, хӀинца тӀаккха 5 минот яьлча икъамат дийр долуш, маьждиге хьо хьаоьхучу хенахь, дӀаоьхуш нах бу-кх. ДӀаоьхуш, балха дӀаоьхуш нах бу-кх. ХӀун дикане, хӀун беркат лоьхуш ву хьо? Эццахь чу а веана, АллахӀан сужуде а ца вахана, дӀа а вахана, хӀун беркат лоьхуш ву хьо? ВаллахӀи, хир бац хьуна дика боху. Я беркат хир ма дац хьуна, я эцу балхахь даьккхина ахчанах цхьа а хӀума хир ма дац хьуна. Хьаван веза, маьждиге ваха веза. АллахӀана хьалха хьаставала веза. И рузкъ луш верг хьуна хьо ву, АллахӀ Дела ву. Ду шуна вай маьждигаш даьсса дукха хьехадо? ХӀунда хьехадо? Даьсса долу дела, пӀераскан денахь. Уггар деза ламаз пӀераскан денахь, жумӀа жамаӀатехь дина долу Ӏуьйра ламаз ду аьллера элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Делахь, ламазе лелаш ма вацара со, цхьана ламазе мукъа вахало вацара те со аьлла, хьан ойла а ца хилча, суна-м ца хаьа. ХӀун ойла еш вехаш ву, Делан ризкъий дууш, Делан ниӀматашкахь Ӏаш ву, Делах цхьа а, Делахь эхь ма ду хӀара-м Делах. Со муха Ӏа те, пӀеннахь цкъа мукъа со хӀунда ца воьду аьлла, хьан даг чохь цхьа хьаллечу цхьа а цӀе яц. И боккха бохк бу иза. Эцу ийманаш санна, нагахь санна вай каш чу дуьйши, вай боху дика болуш бац шуна. Сийлахьчу АллахӀ Дала шена тӀедерзадойла вай. Сийлахьчу АллахӀ Дала шех кхерар лойла вайна. Ассаламу Ӏалайкум ва